nan duo, mambarikan salam langkok sarato sambah kapado niniak mamak alim ulama nan gadang basa batuah, cadiak pandai suluah dendang dalam nagari. Nan ketek indak ambo sabuikkan namo, nan gadang sarato bagala kahormatan. Kok lupo ambo sabuikkan gala, mau sabalik jo kapalo. Sarato salam takzim kapado ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, nan tigo tunggu sajarangan. Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, ketika cinta dipertemukan, kasih sayang disatukan, kebahagiaan menanti Putra dan Lustri. Doa restu Anda semua dalam kebahagiaan mereka. Pandang jauah alah malayang, pandang dakek manukiak mato. Nan dinanti nan alah datang, nan dijapuik alah pulo tabao. Disasak jo siriah langkok di dalam carano. Baitu adaik di ranah Minang, sampai kini baitu pulo. Alah sanang hati ayah sarato jo bundo, anak nan surang kini lah jadi baduo. Kok kaba baiak alah sabana baimbauan, alah rami alek nan tibo. Kok nan duko lah datang batundiang, kok nan lumpuah lah datang badukuang. Baitu bana, suwaro ramina baralek gadang. Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, kita sambut kehadiran kedatangan bahagia putra Saputra Zofi dan Lustri Dwi Famila. Dengan tari Galombang Pasambahan. Langkah banamo si Ganjuang Lalai. Lamo baisu ka tibo juo. Lamo dinanti kini lah sampai. Nak daro jo marampulai kini lah tibo. Sungguahpun bawang nan manyerai, barabahlah dalam sama. Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, setelah tadi suluah galombang, berikutnya ungkapan pinih katas datangnya. Putiah hati tarbayang di wajah, serta penerimaan. Kita sambut tari pasambahan. Hadirin dan tamu undangan yang terhormat, dunsanak-dunsanak alek nan tibo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato karabat nan bajunjuang, tuan rumah yang berbahagia. Berikutnya hantaran siriah pinang di dalam carano. Untuk kedua kita berbahagia, Nugraha Saputra Zulfi dan Lucy Dwi Famela, yang menandakan bahwa keduanya telah diterima secara adat dari Ranah Minang yang terkenal dengan semboyan adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Siriah lambok nan kami